Bismillahirrahmanirrahim. Buat mat di lubuk batu pelano, jalan na orang ampe angke, duduk basabab bakarano, Allah sama pakai jorang saya. Kari tersurak dalam banta basusun ampe sambil duduk ambo menyembah sambah lalu kan hati. Sadorong manggali lambah berpakai baju biludu gandum jiko tadorong ambo menyembah sekali Allah beribu ampun. Kalilawa di Pulau Rimbang anak ruso mati tarabiah salah digawa tolong timbang jiko nanoso ampunan nabiah. Kasah ambon kasah biludu batanti bajai tapi baturap jubanang sirah. Allah sampai di sana. Udah capek kaki. Berilah maaf berikan ambo terlebih dahulu dan di hadapan minyak mama dan sariri duduk api dan seedaran duduk ke tengah. Dua salam saja ambo muliakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mama Ambo kepada muda. Semua pun mama nan baimbau sipainyo sa kaloninya mama alim ulama cadak pandai suluh bendang dalam negari. Pembuka masyarakat Pak RW, Pak RT, Desarato undangan kita dan hadir pada malam ini. Apalah buah undangan nan ambo sampaikan. Tiok tando lah menunjukan. Cewang di langit tando kapaneh gabak di ulu tando kaudan. Kilek baliong lah kaki, kilek camin lah kamuko condong marawa kawarang. Allah bacapek kaki baringan tangan. Anak muda mata manatiangkan ayah jus. Serato jepin kopi. Menjadi buah dicatiangkan ke hadapan minyak mama. Serato tito nama sana. Menjadi buah pinta jepinto dari ambo. Tangan diwaswa ayah diminum kopi dimakan. Kandak buliah pinta balaku. Sekian dahulu perundangan. Allah sampai di kepala muda Ibrahim. Sekian Allah mak. Sekiro Allah mak. Sekiro Allah mak. Sekian Allah. Sekian itu terima kasih. Diambil hati ke penyimak, diambil telingo ke pandanga, tadanga dek mamak sebantanangku ke polo mudo main ambo. Akan tetapi sungguh pun ambo surangan baimbau namu tersabui gala sipeknya kepada segalon mamak alim ulama cedik pandai. Seluruh bendang dalam nagari pemuka masyarakat Bapak RW, Bapak RT, Imam Khatib, Labai Pegawai beserta undangan jok saruan dan hadir pada malam kiniko baik di dalam maupun di halaman. Apa bana buah runjangan dan kapal mudo sampaikan. Indak ka diulang nitikam jajak jiko diulang dituju nang ka dibaca. Tantangan atih lai bananyo kato kapal mudo tentu bajawak capek gayong basambit lake. Runjangan capek dipulangkan. Rupanya di ambo di mengawi indak sekali kami memancuang indak sekali putih mengabek pun indak sekali are. Indak mau cari pulau bulet nan segolek picak nan selayang. Buletnya ia di pembuluh bulet kato di mufakai. Sinan kandak kapal mudo kebagiah pinta kali pelakukan kaba ada kapal mudo tu. Lah sampai di mama ambo. Sampai di mama ambo. Anda ulu lah bermudo. Mandanga kato mama sawan tako itulah katon sabana. Jalan lori nan batampuah cupak tagak nan baisi janjang takanak batin kei. Saar poyo dek mama ambo. Dek mangawi indak sakali kami memancuang indak sakali putih mangabek indak sakali are. Mama hendak mencari bulet segolek. Mama hendak mencari bulet segolek picak salayang. Kalaulah bulet kato ayah de pembuluh lah bulet kato de mufakai di sinan ambo. Sinan kanda ambo kebahagia. Pinta
pinta ka dipalakukan. Kan baik Kan tu. ba itu bana katanya. Yulah. Baru Baru ponyo de ambo mak. Iya kan? Iya kan pada ti dari tiku pasang lantera di kabau putih batang silayu di kapian. Asa kanda lai kabudiah pinta lai kabalaku insyaallah mak. Ngamu jelambe ambo nantian. Bayu lah mak. Bayu lah mama dahulu. Allah sampai dek kapal modo Ibrahim. Sakiro Allah mak. Mendengar kata kapal modo sebantanangku ialah senang rasanya hati sejuk dalam kira-kira beamangku dan baitu. Baluangkan jalan ambo nak mencari kata bayu. Menunggu kapal modo seketika kan baitu bana. Yo mak. Menunggu kapal modo lo deh. Bayu mak lo. Kapal modo akbar. Ambo mak. Ambo mak. Nah, Sungai balikkan lagi ke Ibrahim. Kapal modo Ibrahim balik rundiangan. Yo mak. Tadi kata berjanji, kini kata menapati. Tadi ambo berjanji jok perundiangan, kini babalik pulau jok perundiangan. Lah telalai kumbang, lah telalai bungo, lah telalai waktu di ajan terintang kumbang di bungo dek kerana mencari bulik segolek picak selayang. Alam boy ngongan suwuk jikida laut jedare ilian nyemudia. Kalau dapet bulik dan segolek picak dan selayang baar ruponya tentang itu. Babega-bega sialang tabang menyembah buyah di muaro, babega kata baulang sulit perunjangan kambo juo. Yo mak. Ambo bana ka memulangkan perunjangan kapal modo ka baa dek kapal modo tu. Ulangkan mak. Allah sampai di mama ambo. Aduh sampai di mama ambo. Kira Allah kapal modo. Tadi kata berjanji, Tadi kata berjanji, ini kata matapati. Tadi mama berjanji di perundangan, kini babalik pulau di perundangan. baru punya dengan Baar ponyo dek mama ambo. Allah babega. Allah babega si alang tabang menyembah buya di muaro. Babega-bega kata ulang. Suritnya kepada mama dua. Mama Mama bana bana ka memulangkan perundangan dia. kan baik tu bana. Kan baik tu bana katanya. Baru punya di ambo mak. Baar ponyo dek ambo mak. Asalkan tak Asa boleh. kanda lai kabulia pinta asa lai kabalaku pucuk dicinto ulang tibo Semua digali aja datang. semua digali ayat datang Manarimo suku ambo mak. menerima hukum mama Allah sampai dek kapal modo Ibrahim. Allah mak. Mendengar kata kapal modo Ibrahim sebantakulah mulai Allah senang rasanya hati sejuk rasa kira-kira. Baru punya dek Ibrahim menyabik sebantanangko sia menyalang sia memulangan sia menangan inyo dan membubui. Tantangan nambo ke memulangkan perundingan kepada kepala mudo batarimo jua hati dan suci muka nanjanya kan betul bana. Yo mak. Ini betulah kepala mudo. Dibubui batang setawa ureknya menjelo di batang air disabui juo kato dan baawa supaya nak tibu katuran akin. Kok tempo di awalnya cako kedatangan tempo di awalnya cako kapal mudo mendatangkan perundingan kepada ambo. Sungguh pun kepada ambo sifatnya kepada segala kita dan hadir pada malam ini itu. Abana buah perundingan dan kapal mudo imbaukan. Tiok-tiok tando lah menunjukkan cewang di langit tando kapaneh jabak di hulu tando kahujan. Kilek baliwang lah ke kaki, kilek camin lah ke muka condong merawa kelalawan. Allah bercepek kaki baringan tangan, anak muda menatiangkan ayah seratu kelangkapan. Ditatiangkan ke hadapan nenek mamak basaratu kitu nama sama. Menjadi buah pinta je pintu dek kapal muda Ibrahim tangan dibasuh ayah diminum pinum kopi dimakan kandak buliah pinta berlaku. Kan betul bana buah perundangannya. Yo mak. Baru punya diambo istirahat nama pinta dia mengawi indak sekali cameh mancung indak sekali putih mengabek pun indak sekali arek. Allah kapal muda nantikan. Kini betulah kapal muda. Adia badalia kata memisah dimisahkan sajalah orang sembayang di musajid. Sembayang berimam ratik belabai. Mulailah kapal muda selaku imam, kami menurut selaku makmum.
Anda boleh minta berlaku sekian dulu perundangan kapal muda. Lah Lah sampai. sampai di mama mu. Kira Allah kapal muda. Mendanga Mendanga kata mama saban tako itulah kata. lah senang rasanya hati. Mendanga kata mama saban tako lah sanang rasa hati sajak rasa kira-kira. Kandak lah rasu kabulia. Kandak ka rasa Lah kabulia. rasu kabulia. Allah rasa kabulia. Minta Pinta lah rasu rasa kadi pelakukan. pelakukan. Dia badalia kata mamisa. Dia badalia kata bangsa. Dimisalkan orang sembayang di musaji. Misalkan orang sembayang di musaji. Sembayang Sembayang ba imam rati balabay. Mulai kapal mudo salaku imam kami manuri salak makmum. Kan itu Kan ba bana. itu bana kata mama. Bana kalau muda. Ini betul lama. Kini ba itu lama. Dia kandak lah bulia pinta. Dek kandak lah bulia. Dek kandak lah bulia. Pinta lah pelakukan. Pinta lah berlaku. Pinta lah berlaku. Balaya biduk katiagan. Balaya biduk katiagan sare de muatan buah palo ambia ayah basuala tangan. Rezeki sama gitu tadimu. Gitu Sama-sama saja. Kita bacakan bismillah. Kita bacakan bismillah, Mak. Bismillahirrahmanirrahim. Bahaya di sana itulah baraja pasambahan bakat orang. Jalan lamun dah bertampuh kajila lamun dah berulang. Ayo banyak jawa-jawa mohon dimaafkan. Insyaallah untuk kedepannya ajo hari itu anak-anak kembali baraja pasambahan. Jangan lupa di sana kok lagi pengguna rasanya video ko seketik banyaknya tolong di subscribe itu gratis supaya ajo Aris bisa lebih semangat membuat konten-konten pasambahan bersama saya Ajo Aris Dan Devaris dan Devaris Ibrahim. kami bertiga mohon undur diri mengucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.